Mba'éichapa oime, che che réra Juan Mato, añe'ẽta peẽme joparái ore che ndaisu'iete la guarani, péro añeha'ãmbaitéta. San Juan ningo peteĩ ára ñanemba'eteetéva, oñegueromandu'a el 24 de junio. San Juan-pe ojejapo jeroky, purahéi, tembi'u ha juego tradicional. Che otoka pastel mandi'o. Ápe ahechukáta peẽme mba'éichapa ojeprepara. Ápe areko locote, perejil, cebollita, comino, pimienta, juky. Ápe areko ryguasu rupi'a ha so'o mimo ojypapyre. Ha umíva ñambojehe'apaite arã. Ha ñambojehe'áta. Ko'ág̃a ñamoĩta chupe la ryguasu rupi'a. Che amoĩta chupe cuatro, pero peẽ pemoĩsérõ chupe hetave, pemoĩve chupe hetave. Ñambojehe'apaitéta. Apépe ñaoĩ. A ver. Ko'ág̃a achukáta peẽme mba'éicha jajapóta la ipirerõ. Avei jareko mandi'o ojypapyre, jareko avati ku'i, péro che ave japreparapa pono ipukuetei la che video ha pendekuerái chehegui. Ha ñamoĩta kuápe. Ko'ág̃a ñambopéta. Pono ojapa pendehegui, omoĩ chupe kua, omoĩ chupe la avati ku'i. Pausa. Ha ñambopéta. Ko'ã oĩmbáva jakarga hag̃ua. Ha jakargáta. Pemoĩsérõ chupe michĩmi o heta, péva pende gusto. Ha jatapáta. Ko'ã jaoĩmbáva jambochyryry hag̃ua. Péro pono ipukuetei la che video, che ja ambochyryrypáva Ha péicha opyta. Ha kóa la pastel mandi'o, kóa ñande tembi'u ñane mba'eteete.